Вонэркъомир. Адыгэ хабз. Апэрэ классым пае тхылъ. Адыгэ хабзэр ижърэ уахътэм. Лъэпкъ пэпчъ бзэшъхьафкӏэ мэгущыӏэ. Лъэпкъыр шъуашъэкӏэ къахэщы. Лъэпкъ пэпчъ хэбзэ-шъхьаф рэлажьэ. Хабзэр зекӏуакӏэм ишъапхъ. Пӏуабл. Онджэкъ. Кӏэпщ. Адыгэ хабзэр джырэ уахътэм. Адыгэхэр лъэпкъышъхьафых. Адыгэхэм яхабзэхэри шъхьафы. Щыӏакӏэр зэхъокӏы. Ащ дакӏоу хабзэми зэхъокӏыныгъэхэр фэхъух. Ау адыгэ хабзэм сыдигъуи икупкӏ къэнэжьы. Егъэблагъэныр. Унагъом щымыщ щагум къыдахьэмэ адыгэ хабзэм тетэу пэгъокӏых. Къеблагъ аӏошъ унэм къыращэ. Ар жъантӏэм агъэтӏысы. Зежьэжькӏэ дэкӏуатэх. Гъогумэ афаӏозэ агъэкӏотэжьы. Адыгэ хабзэр атэкӏыныжь. Гупшыси псалъэ зыплъыхьи тӏыс. Унагъор. Тиунагъо исхэр. Нэнэжъ махъэ. Тэтэжъ телевизионым еплъы. Ӏушъыцэ сэ сшы. Мыр сят. Мыр сян. Сятэ газетым еджэ. Ӏушъыцэ десэхэр зэрегъашӏэх. Сянэ ащ дэӏэпыӏэ. Сэ компьютерым сыкӏэрыс. Нэнэжъ. Тэтэжъ. Ны. Ты. Шъыпкъ. Шы. Нышъор шъоупс. Унагъом ис лӏэужхэр. Адыгэ унагъор лӏэужъищэу зэхэт. Нэнэжърэ тэтэжърэ сятэ къатекӏыгъ. Сятэ тэты къытекӏыгъ. Унагъом ис лӏэужмэ апэрэр нанэрэ татэрэ. Ятӏонэрэр нымрэ тымрэ. Яшэнэрэр тэры сабыйхэр. Ӏушъыцэрэ гунэсрэ. Жъуагъокъопитф. Апэрэ къуапэр сяны. Ятӏонэрэ къуапэр сяты. Яшэнэрэ цыпэр сшыпхъу. Яплӏэнэрэр сшы. Ятфэнэрэр сэры. Тиунагъо исыр джары. Сэ тэтэжъ сиӏ. Ащ ыцӏэр Гъуцӏыпс. Сэ нэнэжъ сиӏ. Ащ ыцӏэр Нэфсэт. Сэ сятэ ыцӏэр Пщымаф. Сянэ ыцӏэр Гощмаф. Сэ сцӏэр Ӏушъыц. Сэ шъыпхъу сиӏ. Ащ ыцӏэр Гунэс. Казбек сэ сятэшъ. Сятэ шъыпхъур Марыет.